may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agrubwat akong siyoni pa kayo. Wan, agan-anad kamot, Artemio. Wan kaya, awan ka rin papanamin ton madamdama. Jak pa'y sigurado, apay ka din. No awan naramidem, agdalos ka mo diti balay. Agsagad, kan nagroot ka dita paraangan tayo. Makita inton madamdama. Kita amat ti maaramid diti balay Tapno sana nakababain ka dagiti kaaruba. No narugit ti unag ti balay, agraman paraangan tayo. Ay nawaw, gagangay na ata, jak met masango ti agdalos. Kasano ngamin kat sa bali mati ipang pangrunam. Hay, agrubat kakit din. Tapno malpas ti trabaho mi di garden. Saan man akong kumpormi ti bagbagam dita. Naimbag abigat mo, siyoni anak kao. Nakaumay kayo matatang. Anyat umayo ibaga. Nangyigak lang iti prutas para ka na kayaw. Idisuyo pa ilaang di tatatang. Ay nawaw, na ita cellphone mo man ang ti dumdumugam. Kat agkaywara na iti usaryaw. Karuruot pa yan ti paraangan yaw. Awan mati ko nam agdalos ka. Nagdalusak, agtubon tumot laang tatang. Ay nawaw, saan man ati kinadugyot mo ti ipagpakat mo anak kaw. Ang mga no panunutan ti asawa maday tati insurumikan ka. Apay ngamin aya, ada kayo ti masiksikuran iti balay kan paraangan may tatang. Wen ta saan mo't ang nasaya at akit kitaan. Nakarugrog iti aglawlaw. Mangirwar ka man kiti kumpay ta, agdalusak iti paraangan yaw. Sika, agdalus ka mo't diti unag. Tapno nadalos sa sangputan nila kay mau. Busy ak tatang, jak masango ti agdalus ita. Busy ka kunam ngam na ta cellphone mo mo't ti dumdumugam. Busy ak nga cellphone. Ay nawaw, ado ti buyaag ita tatang. Ay nawaw. Ay nawaw. Anya tar aramidan niya tatang. Apayada kayo ti agruruot iti paraangan may. Kasanaw, kadimot masangot ti asawa am Artemiaw. Na ayan ni Sioni aya tatang. Adda iti unag, bisay. Anya man ang ti pagbisbisyan na tataw? Ay kat bising ang silsilpon Ay nawaw, imbes nga agdalos, saan? Tati cellphone naman ang tininto na rin na. Dila agbain ka na kayo. Naumaakaw na kanayo na mangibagbaga kinkwana. Iso asya akong tinangarame. Una yung tikastasyon Ay nawaw, napudot manin ti ulom si ka Artemio, kasangsangpot mo lang. Di ka lagbain ka ni tatang. No nabanog ka nagtrabaho ijay garden, agina nakapay, saan asyak ti pagpupungtutam. Takasta pa lang ti bagam. Di ka mabain, ani tatang mo pa lang tagdaldalos iti paraangan. Katsi ka, ag-cellphone ka lang dita. Ay nawaw, tapno ibagakan ka, saan ko nga imbaon ni tatang nga agdalos. Iso mati nagboluntaryo, di binaybay akon. Kastalat na nga rudan. Talagang awan plano, ngagdalos dito balay. Iso nga rud adi kapag trabaho ni di garden, tapno maasikasum kumatibalay. Naimbag pa ni Osang nalabasak ngagdaldalos iti paraangan da. Na, anya ter aramida mo sang bakay. Kas makita mo't, agvid-video aklo kas lakay. Para anya dayta. Vlog ko i-post ko iti Facebook. Ay nawaw, nakababain bakay. Saan pa'y analpas ti balay tayaw? Pangit akit kitaan ti background mo. Ta saan pa'y anapinturan ti diding tayaw? Okay laang day talakay. At least saan nga agkaiwara ti gamit tayo. Pintor laang ti kurang.
Una ng amangan no at damay baga ti kaaruba no makita da bakit? Saan mo't siguro, lakay? Saan mo't anarugit ti balay? Kas na kunak itayan, kurang laang iti pintor. Hala, adakan ka dayta. At damot tin kadakwada ano narugit ti panangkita dalakay. Saan tan aparikot dayta? Ay, oo, na yun dayto nga ipupos dayjay nga osang. Kasla balay ti dugyot ti balay da. Ngam isulat tamot ti background na. Ay, nawaw. Ay naman na yun, tay bagbagam abalay ti dugyot, si Kasyo na eh. Nay, ada kayo matgayam di tatatang. Itay pa yung mangag ko ti ibagbagam. Asinaw, ti akin balay, iti ibagbagam abalay ti dugyot. Ti balay da osang tatang. Anya, Umay kayo nga atap no makita yung ti video nga ibagbagak. Ti kunan ni Artemio kat agdaldalos da nga osang. Nung nagrugi latamot akitaan ti didingda. Kitaam ti background na tatang. Oh. ay unay kansyonay. Dilawang pa lang magtibalay ti sabali at tao. Kunam lalo na dalos mo ti balayaw. Awan imbagak akas ta tatang. Ti kanyak laeng kat ape ang masapol nga ipos na pailaeng ti kakastoy a video. Kumporme ti pakibibiyangam mag. Tumakdar ka kit ti tatulungan nak ngagdalaos. Hindi pa yung may sangal daw ngagdardalusak di ti balayaw. Ngam di mo ten malmalpas. Nakarugit launay nga may. Ano din ang kung ibagbagam ka ni tatang itay simang production eh. Ay nawaw, anya maninday taan nangag mo Artemio. Balay ti dugyot kung kunam ka ni tatang. Ah, dayjay ka de. Ti balay da osang ti dakda kamatek. Abay ti balay daw sa. Di mo nakita je vlog na. Nakarugrugit launay ti balay da a background na. Kat nagdaldalos mo't piman niya usang. Nakita ka man na pumpunasan na titawa da itay lima ba sakit ti paraangan da. Kastoy ayat tinadalos. Kitaam. Kitaam ti diding da, oh. Ay nawaw. Day talagayam. Pintura lang ti kurang dita. Numapinturaan da ita. Mayat tumanang ti langana. Sampay nga analpas ti balay da. Masapul nga rod nga ipos na. Apay, aya at ti balay ti sabali at tao ti pagparikutam. Balay tayong tupay, di mo madalusan. Ni tatang pay lang ti umayag daldalos. At least, uray kastoy ti balay, saan ko nga ipopost iti Facebook? Wen ngam adamot na iti impus mo aladawan mo at ti balay tayo ti background. Ayuwanan niya. Ang at least dayjay, picture laeng, saan a video. Nasaya at nasabat ka dito'y dalan, osang. Adda ka di ibagam, Shone. Nakitak di video nga impost mo iti Facebook mo. Ay na, nakarugrugit akit kitaan ti diding ti balayo. Anya? No siyak laeng amay sa a viewer mo, kas labalay ti dugyo ti itsuraan. Ay, di ka agsawa kasta, tainal daw ang madaldalusan ti balay may. Saan lang ngamin ang napinturaan? Isu siguro ako nam ang nakarugrugit. Kasla isumot langan Apaw, di ka man. Di ka agin dadalos, taamok adugyot kamot ije balayaw. Di munto pa'y amot ti agdalos. Agraman paraangan yaw kat nakaruruot. At least, saan ko nga ipopost? Amom si Kasyo ne. Tiltilam at dildilawam. Iwaras mo pa iti panakitam iti aglawlaw mo, sakbay nga agsao ka, wan. Makapaburak iti dara deta asyo ni lakay. Ay nawaw, apay manan aya ni Shunay. Bakit? Kasla balay ti dugyot kanu ti balay tayo. Anya? Ay nawaw, kas tatin baga na? Wan, kat mo nakapigpig sapay nga ruti sa una ijay dalan itay. Ay una yan. Hala, di mo latta ni kaskaso bakit? Marurudak nga rod. Tano agsasao kat kunamlan asino akadadalusan mo. Di nantupay maasikaso ti paraangan da. Baybayamon bakit? Di mo latta ni kaskasaw. Tapno maliklikan ti rire. Nakabigpig sa kano ti saom ni tadalan itay, kabayatan ti panagsarita yu kani usang. No apay mat na masapol nga ibabayin mo di tao. Asino mo tinakadamagam iti dayta si ka Artemio? Asino kumapay,
nagtinakangag iti magbagam Asino nga rod? Apay adi mo mainaganan? Saan na masapol nga naganak? Dakas ti kastangar aramidem. Sakbay nga guyaw ka. Siguradom perfecto ka. Nakababain amapan mo ibagbaga. Akasla balay ti dugyot, ti balay ti pada matao. Kat mismo balay mo, di mo madalusan. Ay nawaw ka. Ay katusto na. Nagaduman ng bagam ditan. Anyat aramida mo sang. Itay pa ati cellphone mo tig-iga ma'am. Sapay nakapokus ka. Adala birbiru kak aladawan lakay. Ay nawaw, ladawan na Tay ladawan nga inpos ni Shoni di napalabas abulan Nakita kat, nakarugrugit mo ti background na ijay. Di mo ibaga, bumalis ka mag. Siyempre, nag-comment man ngamin iti impos ko. Aglablabusan da iya babae, iso nga ikakman iti pagnakman na. Anya? Di naksardengan kat. Tamakita ano saan pa'y ama kaamiris iti aramida kenkwana. Marmarwam da iti babae. Ay nawaw, balay tayo mati impos dayjay nga osang. Anyat ko na. Kita mo, balay tayo mo dayta, nay. Huwag ngagpaisaw. Sakbay nga aguyaw ka. Iwaras mo pa iti panagkitam iti aglawlaw mo. Kuna naman. Ay no, makaparurod talagang. Aguray ka man. Comment mo na ito. Isan ka day? Ha? Ay, muto yung da cellphone ko, lakay. Aguray ka. Ta basag pa iti comment mo iti post ni Usang. Kasla balay ti dugyot ta background mo sisi ko. Na, apay kami nakasta ti comment mo iti impos na. Muto yung da cellphone ko, kunak. Isumot lagayam abimalas Nag-comment ka pa ngamin iti negatibo iti Facebook na. Amumit apintor lang ti kurang tapno malpasan ti balayda. Kasta pa laang ti mapan mo ibagbaga. Ay nawaw ka. Si kamot gayam ti lumabas. Syonay, anak ka. Wan tatang, adda na patig apapanak. Ay nawaw. Sa dinumay. Awan oras kong agistorya ita, tagdardarasak tatang. Ay nawaw. Hindi ta kayon, agistorya aktulat ta inton sumarunong aldaw. Sige, inakong. Na, agdardaras mat ni Sunay. Apay nga ta. Anya nga ta manay, tinapasamak. Ay, tinasayaat. Mapanak iti balay da. Tasalud-surag ti manugang kaw. Artemiaw! Ada ka kaday! Artemiaw! Sumber kayo lang, tatang. Ada dito yun lang. Busy ka kaday, Barok. Saan mo, tatang? Apay ka di? Ada ka di masapulyo? Adala kayat ko, ama amuan. Limabas ni Sune iti paraagan mi itay. Kat mas daawak, nagdardaras mag. Di namot nga ron ibaga no apay. Anyat na pasama kaya. Dadya ka rin tatang. Pinasagidan ka ron ni Osang. Anya. Kasanumot ngamin na ito asyoni. Nag-comment iti negatibo iti Facebook post ni Osang. Kasla balay ti dugyot. Kung nanakit din, ay nawaw. San lang ayam asaw? Ada pa'y kayam comment na. Ada tatang. Iso nga, inripos mo't ni Osang ti balay may. Sakbay nga aguyaw ka, iwaras mo pa iti panagkita mi taglawlaw mo. Kunana, iti kapsyon na. Iso mo't tan, ti nakasairan tirik na dito asyon eh. Minaybay aklatan ta nauma akmutan nga agsasaog tatang. Anya ti masapul mo, Shonay? I-delete mo dayjay apos mo. Ne, di ka agungot Awan ti karbangam amang i-post iti balay me. Bimalasakla ang tapno amom tirik nana. Kita ana imbagdag iti background mo iti Facebook post mo. Aglang pa'y abalay ti dugyot ti balay yung iti balay may. Pintur laang ti kurang may tapno ibagakeng ka. I-delete mo dayjay nay. Kalpasan ti inaramid mo apan ang uyaw iti balay may. Sumrakat tapno makitam ti unag ti balay may. Anay, ibaton na ka. Sumrakat tapno mapnak ka. Tapno makitam ti balay nga ibagbagam abalay ti dugyot.
Kalpasan na, ikumparam iti balayo tapno makitam no asino ti akin balay iti aglanglang nga abalay ti dugyot. Inton sumaro na saan asyak ti ibabain mo Saan asyak ti kalkalabanam? Tatalaga nga ugalik ti bumalos no aglablabos ka. Ay, talaga ang makaramanday dyan nga usang kanyak. Hagtal na ka man dita. Itay pa'y asumanao ka. Masarap nga ron iti day a babae. Pudno mo't piman ti imbagana. Narugit ti balay tayo. No di mo kumainuyaw ti balay da asaan pa na pinturan. Saan na kumamot nga uyawan ti balay? Mayat nga ron ti kasjay nga naramid na. Napanakit din impose iti Facebook. Ay nawaw. Nalipatam samot nga ti Facebook mo tinangalaan na kanagidi aladawan. Wana, ngam impose na akas jay ti caption na. Pangit, abas-basaan. Agnagam kang aminan. Sakpay nga uyawom ti pada matao. Siguraduam a perpekto ka. No saan, aguli magkalatan. Kan anyalaw na ti pagsaksakit ang tinagam mo. Kat pudnumat ang narugit ti balay tayo. Di mo mo't ngamin amaw ti agdalaws. Lusyak ti sika. Di mo ngamin tilawan amin, sunay. Sa anak pa anak kabalas iti dayjay nga osang tatang. Ha? Si kalaang ti mabainan iti kasta nga aramidam anak kaw. Alangan mat abay-bay tatang. Gusto na ita nga apa. Agdalus ka kita ita no saan nga aglanglang nga abalay ti dugyot ti balayaw. Ni tatang mo. No kasta bisin nila kaymaw. Asikasum kumamot ti balayo Sana kasta baybay amlatan. Alawanan, basol kon. Awan sa bali apabasulam, no de ti bagimot laang. Sakbay ngamin nga aguyaw ka. Siguraduam nga awan mauyaw ka. Sadot ka lang arudan nga agdalos dito'y balayaw. Nakauyaw ka pa anya nga ita. Nakatumpong ka ni tinaturad alumaban ken ka. Dahita ti alam iti kinauyaw ken kinamanagdilaw mau. Ay nawaw! Di ka aguy uyaw tapno di da kan tumet uyawan. Di ka agdildilaw tapno awan to ti pagbabawyam intun maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Siga ka di iti bagbagan ni isang ama isukat kan kwa na. Ay, wan Madam Emma. Kat, mangrugi ka kadita. Ay nawaw. Saan pa'y amam, imayak laeng takayat ko ang makita iti personal ti agbalin at trabaho. Simple lang magtaramidam dito balay. Asikaswam ni nanang tadi nakabailan ti magna kan tumakdar iti bukod na. No kasapulan abagkatam, aramidam, kan digusam, pakanam, kan no adda ti daddo maamasapul na, pagserbyam, 8,000 ti sweldom iti makabulan. Day talaang ka di ti maaramid, ma'am? Siyempre, aglaba ka pa'y iti mureng, kan agluto ka iti kanin tayo. Ariglado, madam. Ano nga rod amang rugi ka? Inton Lunes, madam. Masapa akto nga umay. At dati nasabat ko babae di tadala ni tay.
Isu ka di dayjay ti in-refer ni isang akasukat na mga sikaso ken nanang? Wan manong. Naimbag man tamayat nga agbantay ken nanang. Ay nawaw, kasta talaga dagiti padayo ang mamirmiraot manong. No para iti kwarta, aramidin nyo amin. Na, sana nasaya at tikasta rumrumwar itingiwat mo ading kao. Kat pudno mo, amin ang mamirmiraot nga am mo, kat aramidin dati amin para laang iti kwarta. Wen atag papada tayo laeng may. Kasapulan tayo ti kwarta. Tapno magatang dadag iti masapsapul tayo. Da akon lulito lakay. Oh, kamusta ngay ba kayo? Nakasaritam ni Madam Emma? Wen lakay. Nakapsuton ti bakit apag sirbyak. Di nakabaalan ti magnakan tumakder iti bukod na. Masapol ang matulungan. No dadduma, masapol kanupay ang mabagkat. Ay nawaw, kaslan narigat mo't gayam ba kayo? Wen nga rod, ngam ano saklatan Kasapulan tayo mat nga rod ti kwarta. Mano ti binulan mo nga 8,000 kano ti per month. Sigun kan Madam Hilda, kat ti bakit laang kano ti asikaswak. Aglaba ak iti murang mi, kan agluto ak iti kanan mi. Sigurado ka kanay, akabalam nga aramidan na ita bakit? Wen tinapatag kat ada pagtrabahwak lakay. Di mo mat ngamin kayat nga agabrodak. Nasaya at ma, tasimangpot kan si ka, Giselle. Itay pa yung ururahin ka. Pasensya kayon, madam, na traffic ak ngamin. Awanin ti ado asaw. Agpulis kan, tarugyamon tagtrabaho. Ha? Oh, apay akas ti reaksyon mo. Saan ka di ati imbagam kanya kat mangrugi ka nga agtrabaho ita Lunes? Ay, wen ma'am, di kay madanagan. Aramidak anasaya at ti trabaho. Aywan gayam. Ti kwarto nga asidag iti kusina ti silid mo. Si kamot ti makaamuag dalos, ha? Agyaman ak, madam. Ibati klabi iti bag ko iti silid ko. Tapno marugyakon ti agtrabaho. Agawa ama, tanaurnong ti trabaho dito balay. Agdalos ka, kandigosam ni nanang. Ibaon ka pa'y man agumatang, Giselle. Saan pa'y analpas ti panagdalos ko, madam? Ay nawaw, apay akas tamot ti bagbagam. Asino ti bus dito aya? Siya, wano si ka? Ay, da kayo, ma'am. Malagayam! Anya ti ipagatang yu, madam. Ituloy kong tulaangan ti panagdalos ko inton madamdama. Kasta, aramidam, noan niya ti ipapaaramid ko. Gumatang ka iti bangus. Ilutong matlaangan, ta iso ti pangaldawan tayo. Wen, madam. Pilyam tay bangus a fresh, Jak kayat ti bangus a nalabaga ti matana. Areglado, madam. No anya ti kayat yu, iso ti masurot. Sa kilo abang Usman, Tata Pilip. Anya pa'y nakaw. Day talaang tata. Iso laang matiin pagatang ni madam. Aguray ka, si kakaday tinaisukat ka ni isang, si kati mangibantay iti ina ni Emma. Uwan, tata. Apay ka di? Mano nga aldaw mo nita, Awan pa'y makalawas, tata. Apay ka di? sa payla kumata maanusam ti ugali na. Anyat kunayo, tata? Ay, lawan kaun. Kaslaada kayat yu asawan, tata. Ay, awan mo't kitay. Apay na dyan. Kumporme mo't tanti may sawsawang ka. Mabit lang nakaw nga. Isupot ko ti bangaws agat-gatangam. Amangan ko nak numalipatak pa ay. Ay nawang, aping agtugtugaw ka lang di da si ka, Giselle. Asinaw tinangibaga ang mabalin mo ti agtugaw, Pasensya kayon, madam. Nabanugak ngamin anang digos iti inayo. Nadagsen ang mabagbagkat, madam. Kan naglaba, nagluto kan nagdalusak pay. No awanan taramidang, di gusom dagiti asaw. Kan agluto ka matyangan, iti kananda. Sapay ba inti uno amin ti aso na? Awan mat iti saritaan, minga agraman ti aso na kat asikasuak. Oh, apay di ka pa'y lagunay dita. Agawa amet ata na mapanin ti oras. Anyat orasan, yung di pa'y lanangan kan nagdigos dagitang asaw. Uwan, madam. Aramido kung ti ipapaaramid yo. Kasta, di ka agbunto-buntog, no di mo kayat asukatan ka. Nalawag!
unay kan ima ading ko. Anya man enter aramidam dito'y balay, manong. Saan mo't siguro adakas no kayat kumati umay agbisita? Apay matakas jay. Kunak man no tila ang aglaba, agluto ken mga sikaso ken nanang titrabaho ni Giselle. Katuan mga may. Hay nawaw. Apay nga ron nga iso timang pakpakan ken mang digdigos kadagiti taraken mo nga asaw. Sapay 21 nga aso day jay. Ay naawan mo't langan ti aramidin na. Iso nga imbaon ko na. Apay matpiman nga ipatrabahom kinkwa na dagita. Ket saan matakaraman dayta ti aramiden na kuma. Sa may sa 8,000 lang ti sweldo na iti makabulan. Apay anayunan pay lang ti trabaho na. Sika kumamit tin ti mga sikaso kadagiti taraken mo Ay naagtal na ka man no awan na sayaap nga ibagam manong. Saan asyak ti umay mureng-rengen? No anya ti makitkitam, aguli makalaang. Ha? Di ka man kontrabida dita. Day off mo ita, Giselle. Uwan, madam, iso nga agawid akpay laang. Ang sakbay nga ag day off ka, digo sampay nga umuna ni nanang kandagiti asaw. Agluto ka mo ilaangan iti kanunda. Ay, nawaw. Na, da reklamaw? Ah? Awan matkit di, madam. Oh, apay nga rod akas ta ti reaksyon mo. Kaslad da pagsaksakitan tinakam mo. Aramidak latan ti ipapaaramid yo sakbay nga ag day ofak. Tapno awan ti parikot, madam. Kasta ti kayat ko. Awanin ti ado asaludsod. Aramidem latan no anya ti imbagak. Tapno awan pariko. Ay, makabannog mat. Ay nawaw. Apay nga talaga nagawid ka, Giselle. Alas 12. Di ko ram kanya kat day off mo ita. Day off kong agpay lakay. Apay nga road nga talaga nagawid ka. Kasano mo namin? Day off ko ngam dinigos ko pay laang ti bakit kanti 21 nga aso ni Madam Emma. Anya? Uray day off mo, agtrabaho kalatta. Isumot ngamin ti bilin na. Naskan nga aramidak pay ti amin sakbay nga ag day off ak. Oo na yan. Anya nga road ti sir-serbi na ita a day off. Itala ang mat siguro lakay. Sapay lang ko maa, tapod nung nga italaan. Narigat mo, no tunggal day off mo, kat kasta ti mapasamak. Awan sir-serbi ti day off mo no pagtrabahon na ka pa lang tipos mo. Ada pa'y 21 nga aso nga sa asikaswam. Barang nayunan na ti swildok alakay. Saan mat akaraman ti 21 nga aso atarakan na itinagsaritaan mi nga aramidak. Anya ti umay mugatangan, basang. Shampoo man, tata. Pagpili ka, no anya asyampaw, ti kayat mao. Ta color green latan, tata. Mayat ti isem mo ita ah. When ta intedan ni Madam Titangdan ko, tata. Ay, kat mayat ano kasta. Iso na lang ata, 8,000 matiinted na. Anya, 8,000 laang. Kat sikapay ti mga asikaso kadagiti aso na. Tisaritaan mi, kat tila ang bakat ti asikaswag. Ngam agraman ni Madam Emma kat ilabaak. Syakmat lang timang pakpakan kan mang digdigos kadagiti aso na. Agraman agdalos iti kulungan da. Naay, talaga nga abusada day taabak nang. Nayunan na ti trabaho, ngam di namit nayunan ti sweldam. Ay, narigat tagsasaaw. Ngam kastamot laang ti reklamaw, dagiti nagbalin ababaonan na iday. Day daduma, nagabrodan, may mayat ka na ti pasweldo ijay. Iso na laang tamayadayo kamat iti pamilyam. Day tamot lang ti may saan nadlaw ko, tata. Ininot amanay nayunan ti trabaho. Ngam ti sweldo, istidi latta. Saan matan amanayunan? Anya tinaramid mo igerwar si ka, Giselle? Gimata akla ang iti shampoo tagdigosak, madam. Ay nawaw, di nakululbutan ha. Ibagbagak ti pudno, madam. Nakita ka nagsarsarita kayo iti day di alakay Philip. Ha? Anya timbagbaga day di alakay kan ka ha? Awan mat, madam. Di nakululbutan kunak manan. Awan ti dakas nga insawang ni Tata Philip, madam. Liklikam day di alakay.
Itian niya aga po ngay, madam. Ay, nawaw. Awanin ti ado asaludsod. Aramidam latan no anya timbagak. Jak kayat amakisar-sarita ka iti dayja alakay. No adda gatangam, ijay bangir nga istor ti papalam. Nawatam. Uwan, madam. Apekas jay mati panagsasaom ken Giselle. Sika, ima. Ay, pakibiyangam la amin nun, manong. No umay kag pasyar dito'y balay. Pasyar laang saan atila pakibibiyangam. Nalipatam sama, asyak timang susweldo iti mga asikaso kininanang. Well, namok day ta. Sika ti aggas-gastos para kininanang. Tasyak, simple lang nga mamirmiraot. Tilang matnatengken prutas ti kabalak nga itad para kinanang. Day tangarot ka. Awan lang arudan may tultulong mo. Man nakibiyang kapay. Masyanak lang gamin ken Giselle ading kaw. Kaasimat piman na mabugbog kawan. Nagadulagarudan ti ipapaaramid mo kan kuana. Ungat ka pa'y nga ungat. Saan anala ka ti mga iwan iti bakit no nakapsutan? Laglagi pam. Saan arubot ni Giselle? Kas kada tayo. Mabanbanog matjay tao. Huston, agdalnakan. Di mo papudutan ti ulo ko na. Giselle! Giselle! Apay ka di, madam. Anyat orasan? Apay adi mo pa'y dinalusan ti kulungan dagiti asaw. Inasikasok pa'y ngamin ti inayo, madam. Ninanangay, nakadigos ka din. Uwan, madam. Idinalpas ang nagdigos. Rimwar kami, takayat nakano ti agpainit. Isu adyak pa'y nadalusan ti kulungan dagiti tarakan mo nga aso, madam. Nalpas matan. Naasikaso mo ni nanang. Dagiti asok matan at isarunom. Uwan, madam. Aramida kon. Hello, Lolito Lakay. Alas 10 ni tirabi. Apay tala nga song batam tiyawag ko. Kunak man mo alas 8 tirabi ti pan naturog yaw. Pasensyakan, Lakay. Nagpalabang amin ni Madam Emma itibado na itay. Anya, kunak man mo dagiti lang bado ti bakit ti labaam. Isu tinagtulagan mi. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw kat manay nayunan matan ti trabahok ditoy. Inaldawon ang mabanbanugak. Jak amo no kabaalak pa'y ti kastoy. No di mon kabaalan, agawit kalangan bakit? Kasano no agungot ni Madam? Sapay nasurok ang makabulan ko laang ditoy. Saan nga umanay ta 8,000 iti makabulan, apakaalaam iti sakit mo. Wen, kasapulan tayo ti kwarta, ang madimot ano di ka ginana. Narigat kag sakit bakit? Panunutom ko mati salunat mo. Sige, Lakay. Kasaritak to ni Madam Emma inton bigat. Ibagak ken kwa na nga agsapul laangan iti kasukat ko. Tadya kon kabailan ti trabaho ditoy. Wala, may mayat samod iti abro na pagtrabahwam. Amangan no mayat ti pasweldo na. Isumot lang ti ko na tigayim ko. Agpakada akon. Nasken nga aginanaak. Tani, grabe ti bannog ko. Pasensya kayon, madam, ngam agsapul kailangan iti kasukat ko. Nanya ti kayat maasawan. Agitkat kan iti trabaho. Wan, madam. Ay nawaw, saan ang mabalin ti kasta? Jak ngamin kabaalan ti trabaho ditoy. Agrek-reklamo ka? Apay, manula ang madya agdalos aglaba, mga sikaso kan nanang kan mga sikaso kadagiti aso. No, kasta ti kunayaw. Da kayo laangan ti mga ramid, madam. Tasyak, talaga adjakon kabaalan? Saanan akabaalan ti bagik? Ha? Diyak kaya ti kasta pa nagsasaom ha? No pumanaw kan. Ngam di mo namnamaan nga itad ko pa iti sweldom. Nang runa kat di mo mat kinumpleto ti makabulan. Anya ti imbagbagayo iti dayja a Giselle? Nay, di ka maawatan, Emma. Amo ka, sinugsugan niyo tapno pumanaw. Tapno agikat iti trabaho na. Saan ka nga aramid ti kasta? Ay nawaw, agrason ka pa'y lang. Sakbaya pabasulan na. Sa lodsudan pa nga umuna ti bagay. Amaw nga amam no anya ti nagkurangam. Saan ay namasapol nga ibagak dayta. Amin ang nagbalin ababaunan niyaw kat awan nagbayag. Di ka kadimas daaw no apay. Anya? Bagbaga man ti kabsat mao si Kamigay.
Apay ka day, Tata Philip. Anya man ti inaramid ti kabsat ka. Sakit na iti papabasulin na. Hay nawaw, apay ka na, Tata. Sakit pabasulin na no apay apimanaw ni Giselle. Anyat ko na yaw, Tata. Pimanaw ni Giselle? Buwan, kasanumat nga may. Abusada launay tibak ng akabsat mau. Tada siguro iti panunot na ket saan ang mabambanaw jay tao. Anya? Talagang awan agbayag ababaw nun na. Wala ta kasanaw ket dakas magtiugali na. Pimanaw gayam ni Giselle. Anya kumaita. Pimanaw laang no pimanaw. Asino nga rodan ti mga sikaso ken nanang. Si kaman kit di tagbiro. Pilyom tay nagagat na anos kan saan anareklamo. Ay na din kaw. Uray no kasano pa iti kinagagat ken kinasingpet ti maalam ababaunan. Wenno caregiver ni nanang. No di mo baliwan ti kastang ugalem. Hawan lat ammo ading kaw. Mabannog ken maumadan tumetlaang. Asino nga roden nga iti mga sikaso kin ni nanang ita. Awanan na. Agtinulong ta mga sikaso ken nanang. Kasano mo ti trabaho ngay no kasta lang. No nagbalin ka lang kumaana saya at ken Giselle. Di saan kumapimanaw di tao? Saan ka kumangag parikot ita? Hey, jakam mo. Manulaang ited mo asweldo na. Agasam 8,000 per month. Ngam no kita am ti trabaho na. Trabaho met piman ti talo a tao. Nagbalin ka nga abusada. Tulungan nak nga rod ang. Sika lang ti makatulong iti bagem. Agbalbaliw ka. Itrato man na saya at dagiti babaunan. Iti kasta ket agbayagdaken ka. Ken aramiden da na saya at ti trabaho da. Ay nawaw! Di mo abusuan ti padam a tao. Ited mo ti umno asweldo da. Tapno saan da ang maumaken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Una yan, Gloria. Sangit mo't asangit ta anak mo. Ay nawaw ka. Madi nga rod tirik na. Api nga min na di kagimatang iti agas na ya. Na, siyak pa'y laang ti pangibagam iti kasta. Awan to pa'y mayawat mo akwarta kanyak. Anya nga'y tinamnamaam nga igatang ko. Kastalat na nga rodan. Bay-bay am, nagsangsangit ita. Saan na makaturog na tao no kasta? Mapuyatan manan da tao. Ala, si kapay laang ti makaamo iti anak na. Mapanak labiit iti ayan ni Manang Shina. Sigurado nga adda indulin na nga agas ti gurigur. Kanayon nga adda istak na kitday jay. Agawa am nga rod atanay. Kasla bumtak ti ulo kon. Tinga trabian ang kapinpig sa tisangit na. Sina bakit? Manang Shina! Manang Shina! Bakit? Disturbo ang matipan na turog tersaw lakay. Apay ka day. Di ading mau. Tok-tok-tok manan. Manang Shina! Yahoo! Aywan. Anya nga tayo ti umay naman ang ibaga. Romuar ka, tamapan mo ka sarita.
Abangan no daman ang tidawatan na. Mabit laang! Umayag! Naimbag arabi man ang Sina. Anyat masapul mo. Tangat rabiing at tuk-tuk-tuk ka din ko. Amangan no adin duldulin mo a paracetamol di tamanang. Ay nawaw. Asay no ti agsakit. Agurigor nga rod ti anak ko. Amangan kunak no adda na batbati nga agas dagiti ka anak kak dita. Ta isulatan ti dawate. Kaano pa'y nga gurigor? Idi kalman pa'y amanang. Ngam saan kami agimatang iti agas na. Ay una yan. Gimatang kayo kumamutan ah. Awan mo nga rod maigatang manang. Ibaon mo nila kay Mau. Ibagam amakipurdiya. Iti kasta, adagastusan nyo no kasta nga ada emergency. Wan manang. Narigat ti agsadot-sadot itaapanawan. Umala, sumrek ka pa'y ta isaganak ti paracetamol adaw-dawata. Anyat dinawat ti kabsat mo, Sina bakay? Ay, paracetamol lakay. Ay nawaw. Sino ti masakit aya? Ti kaanakan ta ah. Idi kalman kanupay nga agurigor. Ngam di damat na igatanganan iti agas. Ay, una yan. Delikado ti kasta. Narigat no agkumbulsyon. Amupay man kadagita nga agasawa lakay. Kanayon nga awan kwartada. Nairwam damutan iti dawat. Awan samot nga ti pagtrabahuan ni Emerson. Ay, jak amu ah. Kita aktuman no awan pa'y tinaalada at janitor iti pagtrab-trabahwak. Tay pasok ko ti abirat ko. Wan man lakay. Kasaritak ti kabsat ko inton bigat tabagaan na nilakay na. Okay, ituloy tamanan ti maturog bakit. Nasapa pa'y may. Ay, sa anak san ang makaturog lakay. Isaganak laangan ti ilakok inton bigat. No sika, ituloy mo latta ti maturog, tanasapa pa'y mag. Sakbay nga itad ko tinapudot adanom adaw-dawatam. Adapay man ti kayat ko asaludsudan, Gloria. Anya day tama ng Sina. Ada ka di trabaho nila kay Mau, no? Awan manang. Adda lang ang ijibalay. Awan nga min pagtrabahuan na. Ibagak nga raw kanila kay kau, ta ipasok na iti pagtrabahuan na. Ay hun amanang. Sige, i-text kontukin ka, no anya ti ibaga ni Manong yaw. Un manang. Agyaman naklaunay. Mala, sumrag ka. Mangala ka itinapudot adanaw. Napunno pa'y matitermos may. Nuapay mat ngamin ade kay gumatang ititermos kanta kuriyaw. Anya nga timbaga ni bus mo lakay. Mabalayin nga ipasok mo ti abirat mau. Wan bakit. Kaano nga rod ngay amang rugay. Inton bigat matla ang bakit. Ay kat, nasaya at mat ata imanugot ti bus mo lakay. Inbagakan boss ti adda kasasad ti kabsat mo, ken ti abirat kaw. Iswa na siyan. Agam kayat nga tamat lang ni Emerson ti ag-janitor bakay. Ay na, saanan nga agpili-pili day taatao. Awan lang arudan pagtrabahuan na. Agyaman kit di ata inpasok mo iti pagtrabahuan na. Itiks mo nga rod kanading baw, tamasa pa inton bigat. Amuna may ti pagtrab-trabahwak. Agdirit sulat ta ni Jai. Alas 8 ka na nga ag-report kuna ni boss. Ay nawaw. Apay adi ka pa'y laagriing magditasi ka Emerson. Bigat na naman nga, bugbog ka si ka, Gloria. Nalipatam ka di timbagakan kay di kalman Alas 8 ti sarak mo. Diyak kayat ang trabaho dyan. Ay nawaw. Saan ka di ang nagsaritaan tanti may papan iti day taaba nag-idikal man? Diyak kayat ang bali na janitor. Anya? Naimbag kumamat ano kasi iti trabaho ni Abirat Tirso ti trabaho ki dyan. Si ka lang arudan ti impasok da iti trabaho, di mo pa'y kayat. Anyan tulangan ti ibaga na iti amok. Nung makita da nga, daldalusa ki dyan. Ang mga ano katawan da tupay kiti. Ay na, awan lang arudan ti magastos. Agpili-pili ka pa'y lang dita. Dahon bakit? Naladawa ka nagawid, ta nag-overtime kami pa'y ngamain. Okay laang lakay. Agkapi ka pa'y Dagiti ubing ngay. Nakaturog dan. Un gayam.
Kumusta mo ti trabaho ni Emerson ijay? Dayta pa iti may sa parikot bakit. Nay, taapay mo't lakay. Di matim may nabirat. Di nakanugayam kayat. Anya? Saan ngay may, tas saan nga interesadaw. Nakababayin pa ikit din kin boss. Ay una yan. Imbis nga agyaman, tada pagtrabahuan na. Bayamlatan bakit, no di na kayat. Sana maipilit. Narigat mo't no ipilit mo pagtrabahuan jay tao. Ay, danda ni awanan kanunda. Ngam kastapay lang ter aramidan na. Ay, nawaw. Agpadada nga agasawa. Kurang da iti diskarte ama ko na. Manang Sheena! Manang! Mabiit laang. Umayad. Naimbag abigat mo, Manang. Anya man ti umay mo ibaga si ka Gloria. Bigbigatan nga agtuk-tuk-tuk ka. Saan pa'y ang nakariing da tao? Adda ka manan. Dumawatak man iti hot water, Manang. Manan! Pagkapi mi, Manang. Saan kami pa'y mangamin ang nakagatang iti takuri kan termos mi? Ay, nawaw. Kasano ngamin ang makagatang kayo kat agpada kayo mat kanila kay mo asadot? Na, api nga agungot ka akastangay. Napudot adanum laang ti dawdawatak. Mala, no di mo kay timang tad saan laang. Para napudot laang adanum, nagadun ti bagbagam dita. Ay nawaw, gimatang ka mat iti termos ken takuray. Kita dapay mat iti termos ken takuri tayaw, sina bakit? Adda pang tedak kadagita lakay. Sino ngay bakit? Ay kat dagita kanayon a dumawat iti napudot adanum dito'y balay a. Tikabsat ka kan ti asawa na. Aywan, may mayat no kami da. Tapno di da disturbuan ti panaturog na tao. Wan lakay. Makapasaron mo't ngamin no maminsan. Taure amuda a nakaturog pa'y laang da tao kat adda tuktok a tuktok. Iso na lang tasan lang mata hot water ti dawaten da bakit. Para makita ano di da pa'y la makarik na. Nang runa no itad kuntong ti termos kadakwada. Ay nawaw, anyat aramidam dito'y balay. Umay kula itad ti termos kanta kuriyaw. An-anwan mi day tangay. Awatam kit den. Awanan ti adupay asaaw. No, Tapno da kayo matan ti mga ipapudot iti danom apagkapiyaw. Tapno saanan amasapul amapan kayo iti balay. Makadisturbo kayo ngaminon iti pannaturog. Bigbigatan kat adda kayong agtok-tok-tok. anya, para napudot adanum laang kastangkan. Saan lang mo't anapudot adanom ti dawdawatan nyo kada kamay? Adupay. Termos laang kan takore ti itad ko, ta iso laang ti kabailak agatangan. Jay daduma, da kayo matan ti makaam mo agumatang. Saan mo't amabalin nga itad ko amin ah? Apayakas di ti panagsasaon ni manang mo, si ka Gloria. Ugali nan santikas jay. Ay nawaw, apay nga palubos mabastusin na kakasta. Ay nalakay, bay amlat na. Saan laang nga ita ti aldaw? Addan to aldaw day asina. Kaputa da na itulong na, kastamutan ti panagsauna. Ay nawaw. Isupay kunamlan asino mo't. Ipagarup na siguro asaan tay nga agbyag no awanda at tumulong. Nay, si kamat ti masalaw ko dito'y dalan, Emerson. Sa dino ti papanam, ijay ka di manen palutan. Ay nawaw. Palutan mo't nga bagbagam manang sina. Ay na, aggagat kayo nga main nga agtrabaho, tapno saan aday ta agdaw-dawat lang ti amuyo iti kapsat kaw. Ay, di nakmot ibabay na kasta ah. Adapay gayam na batbati abain mo, si ka, Emerson. Kaputad da na itulong yung kada kami, kasta kayaw. Bastusin da kami. Gapaw, tamarmaruam kayon. Sursurwan niyo ti tumakdar iti bukod yu asaka. Saan met amabalin atong palbiag ket nagapu iti dawat ti ipakpakan niyo kadag iti anak yaw. Nagpamilya kayo pa'y lang arod no kastamot lang. Talaga natangsit ni manang mo. Bakit? Ay nawaw, anya manen timbaga na kan kaya. Pinagsasawan na kid din itadalan ni dinasabat kaw. Anya manen timbagbaga na. Agpakalaing manan. Kasi tisigo na.
Nangatula una iti panangkita na iti bagina. No awan ni Manong Tirso, ang mga no agrigrigat matdadya a babae. Talagang agburburat ti darak kenkwana bakit? Malabay kasaritak to no lumabas iti paraangan. Ibaga adi na tayon pakibibyangan. Adda napatag nga ibagakan ka manang. Anya ti ibagam, Gloria. Mabalin ka di adi na kang pakibibyangan kan Emerson. Naa, anyat kaya't mo asawan? Ay na di ka agpakalaing manang. No anya ti aramiden mi, di yun pakibibyangan. Ay nawaw. Kontinto kayo nga rudan iti kastabi agyaw. Kontinto kayo nga agdaw-dawat kayo lang agasawa. Addan to, saan lang nga itati aldaw? No di kay aggagat, kat di yo sursurwan ti tumakder iti bukod yo asaka, ay awan lat ammukon dita. Ay, pumudot man ang ti ulok kadagitang agasawa lakay. Osto nga minain bakit? Nairwam da atulong ti sabali at tao ti pagbibiaganda. No kasta ti biyaga kayat da. Awanan ti maramidan tayo bakit? Ay, bastos da pa'y nga agsasaaw. Di dan namnamaan nga dapay maitulong ko kadakwada para makita man. Wain, mayat matlaang no imutamida. Uray maminsan. Tapno adda pag nakmanda. Tapno masursuro ti tumakdar iti bukod da asaka. Awanan ti mailuto, Emerson. Mabisin kami iti anak ta. Anya pala ang tururayam ngay. Jakmet kaya ti dumawat iti tulong kan manang. Siguradong adun tumanin ti ibagana day chay. Umutang ka pala di tatersina ah. At idugan ti listahan tayo. Awanan ti mayat nga agpautang. Makamu kayo nito'y. Ne, anyat aramidam. Agimpaki akon. Ay nawaw, sa dino ti papanam. Mag-awid ako ni ti lugar me. Kasano kami nga rudan iti anak ta? Panawan na kami ditoy. Makamu kayo matin ah. Diya akon maanusang tibiyag dito'y. Anya? Anya ti umay mo ibaga. Manang Sheena. Diretsuan na, takas makita mat. Ado ti pakakumikuma. Pinanawan na kami ni Emerson, manang. Kat, Diya ko na muna niya taramida. Diya ka muna kasano nga agrugi ak manahan. kunak man no di yun kasapulan ti tulong me. Sorry no naglablabas kami, manang. No bagbagaan kayo ide, agsakit tinakamyaw. Ita? Anya nga, tinapasamak iti pamilyam. No, amok lakas to eh. Dimngag kami kumay ti pamagbaga, manang. Awanan naladawan. Sigurado nga awan ti iniggamam akwarta ita. May sakamat ngamin asadot. Agpada kayo ka ni Emerson. Diyo ammaw ti agdiskarte. Gaputa adda kami apagdawdawatan niyaw. Sorry, manang. Pangasim ko tatulungan na kami iti anak ko. Diyak kaya ti matay iti bisin. Inton sumaronaw, aggagat kayo ngamin. Saan agaputa ada pagdawdawatan niyo kat relax kayo laang. Laglagi pa niyo adumtang to ti aldaw ama umadamot kada kayo. Ay, nawaw! Saan aga po taada na ayat at tumulong kat isumatan tinamnamaan tayo. Agagat tayo kitdi para itinapintas ang masakbayan ti binukal tayo a pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to channel tayo.
Daytoy laeng Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Mga nan, terso lakay. Na, kasla di namit pagan ano ti ibagbagak. Mga nan ko na. Na, talaga ati cellphone na ti ayan ti atensyon na. Sakit sa bali ti isom na. Asit gak man ti loko. Mangmangag mo ka di ti bagbagak, ah? Ay nawaw, makapakigtot ka bakit? Itay-pay ngay ayaban ka. Asino takachat mo aya? Kachat, adda ayamay. Kano ta cellphone mo ti ayan ti atensyon mo? Gapotay ni gamak ti cellphone ko, adda dagosan ti kachat ka. Di la mabalin nga adda laang buybuyaal. Siguradom lang ang apod no tay bagbagam? Ha, maduktalak lang nga adda kachat mo dito. Ay, nawaw. Ay nawaw, anya lang unay ti pagdanagam bakit? Amom mo ti password ti Facebook kan Messenger ka. Siguradom lang. Bisin mo lang dahi bakit? Mangan takit din. Nay, nagapwa marihuana. Intulod ko lang ang dagiti ubing ije pagadalan, Mare Rosa. Apay ngay nga ro nakasta tila nga maray. Kasla adamot na dagsan aparikot mo. Adda nga min madlaw ko kanila kay kumare. Ay nawaw, anyamat day ta madlaw mo kanila kay mo maray. Addan samot ten babae na day chay. Babay, nakitam aya maray. Kasano mo nga min, Mare? Sumanelpon mag. Di lukatam ti Facebook kan Messenger na tapno maamwam ti pudnaw maray. Day tangarod, Mare. Amok ti password ti Messenger kan Facebook na. Ngam awan mo ti makita kakachat na ijay. Nay, ang mga no adadami account na maray. Awan mo't laang, Mare. Amok tano maminsan kat bulbuludot ti cellphone na. Amen, a social media account na maray. Kinita mo. Facebook kan Messenger laang, Mare. I-check mo iti TikTok, Instagram kan aminan a social media account na maray. Ang mga nun nalaing lang amang ilamang nila kay mau. Di mo may bati ta cellphone mo, pare Terso. Kat madama ti trabaho tayo. Babitlangan para imong. Asino ta kachat mo aya, pare? Adda lang kit kitaak pare. Sika, ah. Adan samatan ilimliman mo, pare. Ay nawaw. Awan ah. Ala, agawam nga rudan, no nyaman na itangar aramidem. Ang mga nusumangpat ni Bus, kat makita na kang cellphone dita. Wan pare. Kumuna ka ni Jay. Sumaruno aktaw. Mabitlangan dahi tao. Di mo ka di pa'y usaran ti cellphone mo, Terso. Apay ko ma. Mabalin ang mabulod. Ay, wala bakit? Ano At dalaang man kita, ah. Sigurado ati Messenger kan Facebook ko man ang tikitaan na. Oh, apay akasta ti isang mo. Awan bakit? Adto'y ti cellphone ka. Bulodam, isublim mat ladagos ah. Win ka di ka madanagan. At dala kita, lakay. Isubli kon ti cellphone mo, lakay. Anya ngay, adda ka di nakita. Awan? Amo ka, pagpampanunutan nakmanan iti dakas, iso akas ta. Na, Awan pagdanagam, tagudboy to'y asawam bakit? na, aping nga rodakas ta ti katawam. Kasta matasigod ti katawak bakit? Saan mo? Kasla adda kayat asawan ti katawam ita. Adda ka di limlimod mo, ah? Ay nawaw, adday ta ka manan bakit? Mangrugi ka man ako nakon. Maminano ka di nga ibagakken ka, nga awan tirumbang nga pagdanagam. Kumusta kayo mutin dito, Wana, anak ko? Nasaya at lata mo, tatang. Sigurado ka kaday? Ang mga kunak no sakit ti ulo mutin, ti ipapaay ti anak ko kin ka. Saan matkit di, tatang?
Awan ti maibagak iti asawak no may papan iti trabaho. Tanagagat mo't piman. Amo na ti responsibilidad na iti asawa ken anak na. Iso na lang, takaslaad da katsyatsat na numaminsan tatang. Katsyatsat kunam. Un tatang, madanaganak, taamangan no adamot ten ti chatmate day ti aterso. Ay nawaw. Buludom ti cellphone na anak. Ang mga no aday limlimod na. Inaramid kun day tatang. Awan tinakitak iti Facebook ken Messenger na. Linukatak pa'y amin a social media account na. Ngam awan nakitak tatang. Uray iti messages. Awan matlaong. Apay nga ron nagdwa-dwa ka kenkwan, ano awan mo't gayam ni nakitam. Adda nga min dagiti gundaway at ti cellphone na ti ayan ti atensyon na. Sabali pa'y ti isem na no daduma tatang. Lukas ta nga ron, masapo na paliiwam ti asawam. Ang mga no damot tin kalukwan nga aramidin na. Kumusta nga ay marihuana? Natiliw mo, ti asawam? Awan mo tinakitak nga ebidensya, Maray. Ay nawaw, imposible Maray. Linukatam aminan a social media account na, Maray. Un Maray, inaramid kun dayta, ngam awan latamang. Ay kat, amangan no talaga ang awan ti babae nila kay mo, Maray. Amangan no si kalaang ti mangipapan iti kasta, Maray. Nga ta, Maray? Diyak amo Maray. Sigun kin ka kat awan mo't nakitam, saan aya? Sabagay, amangan no siyak ti ayan ti parikot. Amangan no uay aklaang kadagiti makitkita. Nalabit akasta, Maray. Aywan, agkapita pa'y, Maray. Adain lingtak nga ubay. Iso ti ikapita. Apay kasta ti panangkitam kanyak, bakit? Awan mo't amok abasol ko ken ka. Agtugaw ka pa'y man, emong. Ay nawaw, apay ka di. Pagdanagan naklaunay mo't. Adala kayat ko amaamuan. Ibagam ti pudno kanyak. Anya ti kahit mo amaamuan bakit? Adda ka di babae ni Tersaw. Anya? Katrabahuam ni Pari Terso nga asawa ni Marijuana. Saan ka day? Amangan no adda nadlaw mo kenkwana. Amangan no adamot mangitultulod iti balon na iti pagtrabahuan niyaw. Awan, bakit? Makitkitak nga da katsyatsat na. Ang awan pa'y mo tinakita ka babae na. Sigurado ka. Amangan mat nagululbud ka. Ay nawaw, pudno ti bagbagak bakit? Hindi nakman iraman iti isyo ti kumparek. Amum mo ita na singpitak nga asawam. Ay, Maray, kinasaritak nila kay kaw. Kat awan kanumat tinakita na ababae nila kay mo. Di bali latan, Maray. Amangan no siyak laang tagpampanunot iti dakes. Ni, nagmayat man ta kurtina, Maray. Magustok ti kulay kan disenyo na. Ay wen, Maray. Saglalakalaang day ta akurtina. Nagkatangam iti kasta, Maray. Iti online, Maray. Nagapo iti Shopee day ta. Mabalin nga isend mo ti link kanya. Ay kawun Ag-search ka lang iti Shopee, Maray. Ado ijay. Ado ti mabalin a pagpilyam. Saglalakapay. Ipadas kuntuman, Maray. Wan Maray. At least, i-deliver da pa, di tabalayaw. Saan ka mabanlaw? Kitaam lang tapno dagiti legit seller laang ti paggatanga, Maray. Adu nga minon ti scammer ita apanawan. Un, Maray, ay picturak man nga rod ti kurtina, Maray. Ay wan, sige lang, Maray. No problem. At dalod mo, Terso. At damag bakit? Mabalin abuludat ti cellphone mo. Nag-expire nga minan ti load ko. Ay nawaw, an-anwam manan. At dalaang kita, Anya ti kitaam? Basta. Awatam. Awan mo't lang ti makita mi ti cellphone ko. Bakit? Agyaman naklakay. Wan gayang. I-charge mo dahi ta malpas ka. Bakit? Wun, siyak ti makaam mo. Ay nawaw, anya ngay dayton. At damat ti katsyatsat na iti Shopee account na. Babe, kunana pa'y. Ay, imposible no Shopee seller dayto eh. At dapay ti good morning
Kan good night da iti tunggal maysa. Ay, naglukon. Umay ka man, fighter saw! Ada ter aramidat ditoy. Apay ka diaya? Ay, nawaw! Basta umay ka dito, no imbagak mo umay ka! Anya ti pagamaya? Anya ti kayat asawon da ito'y, ah? Bakit? Anya da ita, ah? Babe ti awag yo iti tunggal maysa? Ha? Asino da ita? Asino ti kachat-chat mo iti Shopee account mo, ah? Bakit? Asino ta babaeng kunak? Isu mo lagayam nga awan ti makitkitak iti social media account mo. Iti Shopee mat gayam ti pangkunkuntakan nyo iti tunggal maysa? Ay, una yun day tapamuspusan nyo! Tatang, Ay nawaw. Ran ano kasi katersaw? pinagtalaw nak ni bakit ko tatang. Awan ti amo daduma pa panak. Apay pinagtalaw na ka. Pangasyo, tapastrakan nak, tatang. Apay pinagtalaw na ka kunak. Kasano na kita nakiyaw? At dadapay lang iti pagadalan, tatang. At pudno ka man kanyak tersaw. Adan sama tinaramid mo akalukwan. Iso akas ta tinaramid ni bakit mo kin ka. Awan, tatang. Mapanak iti ayan yung itong madamdama. Ta kasaritak ni bakit mau. Imposible mo. Tapag talawin na ka no awan makagapaw. Anya ti kalukwan nga inaramid ka anak ka, Juana. Pinagtalaw ko tadda babae akatsanchat na tatang. Saan lang amay sa taluda? Anya, kunak man no awan nakita mi ti social media account na. Saan nga iti social media account na ti pangkunkuntakan na kadagita babae tatang? Shopee chat box ti usaran dagiti loko. Anya, Iso ajak nakita adagos, ta iti Shopee mat gayam ti ayan ti kalukwan na. Talaga nga impamuspusan da tatang. Pinagtalaw mo kanumat nila kay Mau Marijuana. Ayun mare, adda iti ayan ni tatang na ita. Apay pinagtalaw mo, Maray. Kasano nga dagiti anak yo? Ay, amo kun ti palimod na mare. Palimad. Pudno ti atap ko nga da katsachat na ababae. Katno si kamat mismo tinangibaga kanyak ide nga awan tinakitam iti social media account nila kay Mau Maray. Talaga nga awan mare. Ngamin, Shopee chat box ti usarenda kadagiti babae na. Saan lang amay sa babae tinakitak akatsachat na? Taluda! Anya? Nalaing nga rod nga agiri medyo mare. Agasam ta iti Shopee pay laang mat. No saan aga po iti kurtina na kurso na daa. Jak pay naamuan ti may papan kadagiti katsachat na. Ay nawaw. Mabalin gayam ti kasjay, Maray. Un mare, kitaam kiti mga no adamot ti katsachat nila kay mo iti Shopee wenno Lazada account na. Talaga mat dagita at cheater Nalaing da amang ipamuspusan. Ay talaga mare, kabailandang aramiden ti ipagarup tayo nga imposible. Buludak man ti cellphone mo si Kaimong. ha? Ay nawaw. Apay ka di ro sabakal. Adalaang kita Anya ti kita maya. Ti kayat ko kat si Kati mangilukat. Kita man ti Shopee account mo. Ay nawaw. Apay ti Shopee account ko. Basta lukatam ta kita Ada ta. Si kalangot ti mangus-usari ti account ko. Mabit lang. Anya day di aya bakit? Di ka maawatan mo. Nalpasan. Timot Lazada account mo. Awan ti Lazada account ko. Kita nga rod. Ada ta na Sige, kita. Awan ti Lazada app ko. Apay nga minaya. Wana, ta Shopee kanu mati us-usaran da kumparim aterso kan ti babae na. Isaw ti kuna ni marijuana. Amangan ko na no adamot ti kachat mo di ta Shopee. Ay nawaw. Ure kastuyak lang nga tao. Diyak maaramid ti kasta bakit. Mangiram-raman kamot pari terso. Ay nawaw, mangiramraman mo't nga ibagbagam dita, pari imong. Ada ka lumot kachat mo iti Shopee. Ah, Iso nga di nagawid
Nag-imbestiga kit din ni bakit ka. Nairaman pa yun ti Shopee account ka. Ay, pare. Agbalbaliw ka man ngamin, pare. Hustong na ta chatmate. Madadaal lang ti biyag mo iti kastangar aramidang. Kumusta kayo kadagito, Beng, bakit? Ay nawaw. Asino tinangibagakan ka ang mabalin mo ti agawid dito balay, Tersa? Pangasim ka diya, bakit? Kailiw kayo kadagito, Beng. Mapan ka iti ayan dagiti babae akat chat mo. Pastime lang dagijay, bakal. Pastime tarupam. Pumanaw kan? Di mo dadaulan ti aldaw ko. Kasanong arudon dagito, Beng. Ano sakti makipurdiya? Diyak kasapulan ti sakit ti ulo dito'y balay. Pangasim, bakit? Pakawanan na kumamat na. Ay saan? Kagura kalaunay iti kastangin naramid mo. No babae ti saritaan. Apaw! Nalaing ka mangi pamuspusan. Nalaing ka amangi remedyo. Ha! Sa anak ang masayangan iti kasta a klase ti asawa tapno ibagakan ka. Awanan, tatang. Saan na kayat ni Juana nga subli aki di balay? Gonggunam ah. Kastapay lang matibagayaw, ket problemado lang arudon da tao, tatang. Dahita ti ganabon ti babairaw. Pangasyo at tatang, tulungan na kuma. Kasari tayo ti asawak. Sikat ti nangaramid iti parikot mo. Sikamot ton ah ti makamu amang sulbar. Tatang, Ay nawaw. No siyak ni Juana, kastamod lang, taramidakan ka. Ala, agbabae ka pa itirsaw. saan na maulit dayjay, tatang? Agbalbaliw ako. Sana siyak, ti pangibagami ti kasta. Ni bakit mau ti kasaritam. Ngamno di na kan kayat. Akseptar maon. Linulokon tumat ngamin ti aramid mau. Dahil tati ganaban, dahil ti lalakay, asana makontento iti maymay sa. Ay, nawaw! Liklikam ti agaramid iti linuloko no di mo kayat ang madadaal ti biyag mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.